Ok, señores, bueno, vamos a realizar una apertura, vamos a volver a las andanzas. Vamos a realizar la apertura de este Mul-T-Lock. Ok. Vamos a, para ello, a utilizar dos ganzúas gozo, una izquierda y una derecha, y de tensor una llave Allen rebajada. Ok. Voy a utilizar dos ganzúas porque yo estoy acostumbrado a utilizar el boca llave como guía para la ganzúa, y por el lado que hay más espacio, como no tengo guías, pues me resulta un tanto incómodo. Entonces voy a tratar de utilizarlo lo menos posible. Entonces empezamos por el lado donde me siento más cómodo. Esto simplemente es tratar de colocar primero los externos y de último los internos. Okay, acaba de producirse un gran giro, bueno, grande entre comillas. Okay, dio un buen giro. El problema es que no puedo colocar el primer pin, que es spool, el externo es spool, porque como la ganzúa la estoy metiendo para hacer giro en el mismo sentido que hago tensión, obviamente los spool así no se pueden colocar. Entonces cambio de ganzúa, coloco el primero y bueno, me voy retocando a ver si puedo conseguir otro más para colocar. Veo que no tengo más información, entonces vuelvo a la esquina donde tengo mi boca llave de apoyo y toco los centrales y voy tocando todo un poco a ver qué me ofrece información. Ok, volvió a dar un giro. Ok, ya va. Ok, cambio de ganzúa. El primero se salió un poco. Ok, coloco el central del primero. Reviso el segundo externo. Se puede colocar. Lo coloco. Regreso al otro. Reviso los centrales. Okay. Bien. Okay. No consigo información. Voy por los externos por el otro lado, a ver. Ok, el tercero. Ok, lo coloqué y me salta un poco el primero. Vamos a colocarlo, que es el central. Ok, hay que colocarlo tratando de aflojar un poco tensión. Ok, no sé, no logro ubicarlo bien. Ok, bien. Toco los demás centrales. Okay. Vamos a cambiar por el otro lado, que es donde ubico mejor los centrales, y ahí dio un gran giro. Ahora sí, con este gran giro se pudiera decir que está prácticamente en el bolsillo. La apertura, ubico el que me falta. Okay. Ok,
si mal no veo, es el tercero. Vamos a cambiar la ganzúa para poder pescarlo como es. El tercero central. El problema es tratar de sacarlo de ahí sin perder la apertura. Okay, vamos a repasar los externos. Hay que rescatar que esto no es un falso colocado. Esto es que un interno se engancha con un contrapin externo. Vamos a tratar de retocar por acá. El problema es que como gira en el mismo sentido, pues no es tan fácil. Ay, abierto, señores. Después de parir mucho, pues ahí está abierto. Bueno, pues nada, como verán, la práctica ya se ha perdido bastante, pero bueno, aquí está un Mul-T-Lock de los sencillos, de los normales, abierto. No olviden promover el ganzuado deportivo.